e qui con la bellissima e bravissima oh madonna si è lanciata a sciampetto 1 ciao ma che brava oh madonna arrabbiata questa quando ve lo dico che questi chihuahua sono peggio dei pitbull questa è la sorella del pitbull ha più carattere lei, vero? puliamo le zampine, non succede nulla questi chihuahua che quando li maneggiano altre persone, mamma mia dobbiamo pulirci qua bene oh che buca miseria bravissima che bello dai che non è male c'è proprio Deo è lei la boss di casa ci ha detto sua mamma è lei che comanda il pitbull è lei che fa rigare tutti i dritti adesso sciampetto poi risciacquo vai siamo asciugatura nel mentre l'altro è di bravissimo è vero Argo è vero lui è bravissimo che aspetta la sorella Tabata chi vuoi uccidere te? ti vedo che sei pronta ti vedo sai ti vedo sai oh madonna quando vi dico che sono pericolosi questi chihuahua stai facendo più scena e sei il tuo fratello pitbull oh madonna oh maronna oh maronna oh maronna fuori con un cancello questa eh no pitbull adesso facciamo il balsamo ci va il balsamo lo facciamo così va bene non è troppo convinta guarda che lucida che ah bisogna farlo bisogna farci belli qui ma qua non succede niente ma amore lui è preoccupato dice ma ma dov'è quella lì che non la vedo sciacquiamo il balsamo facciamo così un po' meglio si arrabbia lo stesso guarda che fai qua c'è la grunita arrabbiata orca miseria che pericolo attacco sapigna l'ammazzo voi non avete ma dov'è quella lì che non la vedo lei proprio se ne batte le bale questa non vedrebbe l'ora di andarsene a casa eh e tornare a comandare guarda che lei confronta il pitbull arrabbiata andiamo anche con tamata la pitbull di casa a pulirci le orecchiette ok guarda un'orecchietta fatta oh miseria bisogna pulirle brava e questo sempre questo a me che ho voluto no mamma mia guarda aspetta bravo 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 che bello pulirlo l'orecchietta fatti vedere che c'è arrabbiata oh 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 arrabbiatissima che puliamo guarda faccio ti libera so di lucido e te ne vai voilà stava stava bravissima guarda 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 fatti vedere quanto sei incazzata io sono la chihuahua e sono la boss anche se il pitbull è grande chi comanda sono io ciao a tutti dalla diail e la tabata la tabata boss ciao ciao incazzatissima